Tapi yang penting kan sehat. Bahkan kadang hilang jadi darani. Apalagi sekarang sudah sosmed itu merajalela. Yang ngetak sambal selfie. Ini bisa ngalih kopi selfie. Masih kalah bisa ada milu. Selfie ya, selfie ya, Pak. Gila, ati mana? Timpal aja negak di SD apa balik? Eh, tolong gua main, gua. Kalau patung lah cucu. Cucu rumah lima. Ngene-ngene, betul. Yang ngeranang iraga demen. Nih, yadiastun Covid merajalela, iraga tetap eksis. Yang penting caklek bunguté. Yen cara sampi. Kemudian kalau yang anu cara sing teka apa? Patut mecamuk-mecamuk, patut ada megaé-megaé, patut ngalih pupuk jiwa, patut mapayung. Ya, ke salon. Udah banget aku, Covid itu ngenyak sirah, jadi ya gedé payu sami-sami. Lawan! Perjalanan panjenengan kita selalu berusaha. Titiang nunas ita, pang titiang sehat, panjang umur, ultra kaya, dan bahagia. Nah, jaga ampun nunas rezeki, ampun nunas para ayu, jag nunas kaya raya. Oh, tapi berusaha, nah. Nunas ita kan kaya raya, nempel ape kuli-kuli juga sih, apa? Oh, Déwa Ratu tiang kéné lantas ngoyong dini di padukuhan, mulih ban ngadep sampi. Oh, ngadep céléng, ngidang, ngidang ruin. Yén orang Covid itu nglanang sing payu makan, sorry lah ya. Adi Kintamani beli perak ngidang. Oh, ke kota ngalih kain céléng, ngalih kain sampi, apa ke Kintamani? Béh, baru panen selalu nih. Bijak eri nampian itu, béh, Déwa Ratu. Itulah berkah Ida Sang Hyang Widi Wasa. Iraga ngiring sareng sami positif nih, Rara. Ampun negatif nih, Rara. Mungkin dari sini Ida Sang Hyang Widi menggembleng kita agar sadar semuanya. Pang éling saking éling amat iraga sareng sami. Ampunang lali ring Hidup tiang dini di alas di padukuhan. Apa nepukin braya sakéwala. Ngajak iba buron matimpal, ngajak indik-indikan, né ngranang ngupuk dira ka déwéké, ngranang déwéké idup. Sahananing jukut sing taén meli, oh, bin urap, bin kuah, oh, bin bejak kan sama, marep waduk. Daripada raga kéto COD, COD bin mani beb. Ya jukut liuna ngajang. Ampun ngajang bé, nyak bin nyak lapanak bilang, ya oras nih. Oh, lagi tadi udah ngalih orang masih di bungut. Masih ngajang-ngajang. Ini pahitnya tuh begini. Nah, kéwala sing dadi raga kéto, adané raga nak pada masamot. Sing iraga manuli ditu, yén suba raga ngidang beradaptasi dengan alam. Nah, payu raga ngajang. Kéwala né berat pikir né. Dadi petani né pamekas dini. Pembagian yéh rasa iraga jak sing ngelah logika ajak timpal. Saget bin rubah ada buku, bin saget kena yéh. Kéngkén sebenarnya pengatur dari jero subak dengan. Irigasi itu biar Wah, kénten, Bu, napi wastané? Oh, iya, napi? Tiang kéné ya, bicara ya. Garang aja tuh, Bu. Ini carané niki. Kadang tuh mulan ya, kadang isi ya, gitu. Sira deh, orang izin ya, niki mulan ya. Ada namanya ada no. Ya, si benang jani lah. Ingat tekén paunduk ada pekerjaan. Udah sepidan nu somah idup, Ratu jani janda, nah, tiang niki. Janda melengis. Lo mapangsa kan bagiannya. Janda, tugas nu somah idup, ajak biabian negara. Yén kéngkén kantong, lo ketujak. Aduh, Jakarta ancok-ancok, mutung. Ija iraga majalan jam tutup, bunyi pendel, boyong pindah. Boyong, mau diajak gitu, jangan gitu kan. Dia cak-cak tutup, jam bisa ngomongin, kata dia orang tuh. Béh, ngelah lantas. Iraga kena ngajak iraga lah ajak ke rumah nah. Cuma saat iraga nulungin sahanané ngané urip ini di bumi ini. Katak nyak musrika jai déwék, katak angon pianak, angon nyamuk. Kami lantas gedé muka jani cening jodohan. Déwa Ratu, ya, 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 tuh cening jodohan. Pepineh nih. Luwih mungkin manusa ngajak iraga nganggon rerama. Sekali jani dija kadén sing taén jumah. Bisa ketelun malah ada tepuk di kono. Di kéngkéné jag semeng teka. Di kéngkéné jag bisa diéh pulas ini kok. Wah, kena golongan Habibi. Ini dia ada di darat gitu ya. Ah, paling murah. Di déwék sambil ke Tegal, aling-aling ikut. Bilang selfie gitu. Dia nggak ngapain apa. Boleh pun yang ada panggung lagi. Ada sampi, ada tuh. Bang Ayu masih yang selfie kan, ada tuh. Bebas kan kirim kan si bunga. Jangan share yang bu, bang ada nang ale bu. Kalau ale jadi DJ aja laku panak ada orang tuh. Melikamen sing dadi tawah. Serontoné di Jagapati. Tiang demen dini ngayah, penontoné liu gati. Serontoné di Jagapati. Hingar-bingar kedék ngakak. Penontoné liu gati. Ada lengar, ada bonglak. Aduh. Ya, diatun ya ada déwék dini di apa adané di alas. Dadi roben ya i mémén godog, ah. Kéwala rasa genah aja cara di kota. Timpalé apa? Soroh I Dumadak tumikit. Kéwala déwék sing nyesel tetep semangat. Apa buin ada ané suba program Ida Dwagung Murben Jagat itu di Korepan. Sat Apa adané Sat Kerti né suba pageh niki ring jagaté pamekat, mawinan niki cagel manah titiang ring dija-dija, genahé sampun asri, tepuk tangan untuk program dué. Kéwala titiang dados roban tuan titiang antar ngajak jang timpal. Niki Gangsar adané. Sar, bangun, Sar. Nggih, Gangsar, makelo nggih. Énggal, Sar. Yan bang dadi profesor. Gangsar. Gangsar nak di rong kilo. Aget. Cang inget. Di Gangsar mulane. Iraga mulya. Aduh. Sing malu. Dia salah sampi, salah sampi. Moyo nih. Seken moyo nih. Dong sing kena benci cang ingatan. Moyo. Ah. Iya. Duh, nyuci dong yo. Ulian iya, apa cang hidup? Yan sing ada iya. Hidup. Berak ngon yang genci nih. Uli pidan ci dadi naluh yo. Dadi gedé nyonyok ci. Om Swastiastu, Bu Gubernur. Oh, tombén tangan mau balik kan. Swastiastu. Pidan tenaga cang mau balik. Héi, lo macam-macam sesepuh ini. Saya makanya tumben, tumben ngidel di Art Center. Macam-macam selesai. Kayak si itu gubernur nonton. Karena dulu Matur suksma nak kan Bu Gubernur, Suksma. Bapak Gubernur, Wakil Gubernur, Jangan. Aduh. Ané inget sih. Nggih. Seger ragané dini. Ah. Pidabdab ada di apa adané? Dini di alas. Di asrama, di tengah alas. Nah. Di tengah alas, inget ya. Yén kakawin Ramayana. Agem gén ci, idan ci manuruk nu kakawin, Bro. Tatané kakawin Ramayana to munggah né madan Itihasa, ditu apa ada ditu. Sekan ci bisa. Yén dadi lakar mimpin jagat, do Sang Prabu Dasarata. Oh. Né kén mending ida. Oke. Kalau ada di kakawin itu, luah mageng ketemu den ira. Kirta Dibya. Ya. Inggih, wawaning ngalih pisan. Arti itu wawan ngalih pisan itu. Oh, artinya kan jelas itu. Artiné, oh, pidan kok. Wéh luar. Ah, ritatkala Ida Sang Rama Déwa lunga ka tengahing wana, di pajalan di désa-désa neraki. Oh, gitu. Wéh luar tukadé gedé. Yéh, nening. Oh, gitu. Di kanan ada lagi. Hah? Wah, di ana lén telaga nir hera ka wong mani. Apa artinya? Karena utané, oh, utané lestari, yéh ning telagané masih ning. Jani ka perlu raga ngaé telaga, yéh né pang ning. Ngaé telaga ada sabun gén. Ngaé telaga, oh, masa ujan, ngaé sumur serapan. Gitu. Banyak yéh masuk ke tanah. Bos sing ada yang beresah terus pesu yéh ning. Oh, gitu. Oh, cang nak bersyukur nih. Bersyukur. Nah, malu. Né pang seken ya. Lagutné nyisi ajak cang matimpal ngajak I Godogan, I Katak, I Dongkang. Dorang cang maboya nah. Iya. Boban, ki persis cara godogan. Yén cang sing taén sebet, orang ngegodog yang sing sebet. Apa? Orang yang bagus yang sing sebet. Cang umur telung bener. Dia dona, dia dona. Nya, cang sing ngidang ajak. Kan kosong gitu. Nak dingeh cang orto, eh. Umur jiwa telung benang. Benan ci mirip énggal bakal majalan, nak bersedia nganggo ci R3. R3 itu apa? Rok itu. Terus sing dadi raga kalau beda pican itu saya. Oh, gitu. Asal lu tetap berbuat cang masih anu, apa? Sifat bersyukur. Siap. Siap. Ageng siap, eh. Absik. Absik. Ah. Cang bersyukur lekad dadi manusa. Oh. Nomor dua, bersyukur cang dadi manusa, ngidang cang masekolah. Nomor telu, bersekolah cang ngidang, bersyukur cang, cang maan gaé. Nomor empat, ada maan masekolah sing maan gaé. Gitu. Nomor empat, bersyukur cang ngelah somah. Nomor lima, bersyukur cang ngelah umah ada tongosang cang tuntas. Nomor enam, nomor enam, bersyukur lantas cang ngelah cucu. Nomor pitu, bersyukur cang ngelah umpi. Nomor kutus, bersyukur cang pakedék pakenyung ajak nyama braya. Nomor sia, nomor sia, bersyukur cang kajalina hidup. Tepuk tangan. Sia cang ngelah bersyukur, cang ibuh besik. Apa? Ada asal. Apa, Bu? Bersyukur cang. Bersyukur. Icéné kesempatan tampil tekén Ibu Gubernur. Oh, icéné kesempatan tampil? Ah. Cang mau berpikir, berpikir. Oh, bedan tadi ya, raga sing anu, sing kayak ngayah nih. Ah. Oh, dia ngayah nih, kok ngelejak, cang. Aduh, nah, ya, cang nak tulis nih, roda aja, maksudnya. Roda, tak sing gitu, cak ada. Udah masa salah tolih tu. Beburon. Oh. Ngrenang saya ni cang ajak ci. Dadi semangat ada di alas tolih. Ada katak, I Dongkang, I Blegan, I Ngok. Kéngkén mesti dia, eh. Jadi kan kéné, iraga anu di alas, iraga satmaka panjak. Kéngkén ben nglestariang ané suba ada. Nah. Menin menehang né suba ada lan bareng-bareng. Terus saling sugrah, né suba ada benin, alasé banyak lestari. Nah. Yéh, pang nyak medung. Oh. Dong yang dia dah. Pada menesitang, dia punya mayat itu. Penataan irigasi dalam samudra. Oh. Ada lah kan, telaga gedé. Itu macana I Katak ajak I Dongkang. Mapan yéh suba ening, jeg seger nyak I Katak. Di telaga, biota. Ikan. Benar. Ikan apa? Orang di Benar. Oh, imbuh terus hewan ni mana? Hewan amfibi. Nah. Oh, hewan amfibi. Apa tu? Oh, bisa hidup di darat, bisa hidup di air. Nang dingeh munyi dia, oi. Hah? Nang hidup dia malu nah. Ada, ada. Ayo, ayo, beres, beres, beres. Oh, dia. Cak, cak. Semangat. Semangat, kakak. Cak, cak. Cak, cak, cak. Cuk. Cuk, cuk, cuk. Cuk. Cuk, cuk, cuk. Cuk, cuk, cuk. Sek. Sek, sek, sek. Aduh. Mai. Adéng-adéng, ah. Hah? Adéng-adéng. Yang orang lain. Nah, patuh cang masih mengidap penyakit urat asam, lawan nih. Asam urat. Nggih. Hah? Orang-orang. Apa orang ini? Ini bodoh. Hah? Kira-kira nanti bodoh. Ah. Orang sing ngelo, sing ngelo. Ngelo kemaluan mati. Oh. Ah. Tuh, banyak kena. Ya. Ada anak sih. Hah? Anak sih. Sini, Pak. Sini, Pak. Kan batak makeneh kan dadi. Kan do batak makeneh. Oh. Do lebihan kan makeneh. Tadi mana aja orang itu? Tidak orang kan cang memangkir resep. Apa resep? Yé. Pangingalé Mén Godog ngelah di anak manusa, ya kan? Ada pil, Bang. Pil apa? Pil Cina. Cap tawang ni. Apa cap? Silihin. Cap silihin. Engkén. Hah? Engkén. Apiané. Uyak apa namanya? Oh, kén céléng. Cing, Cina demen bertani. Kalau rajan, irajan sing itu hitung-hitung ya. Ah. Lah kebinan tuh. Paling malu jang dadi pegawai. Begitu pensiun. Ah. Kembali ke petani. Oh, petani. Menjadi petani yang baik. Apa kata Ci Pulau jang? Apa? Munyan sandar. Hah? Munyan sandar? Oh, bangsa layu-layu nih. Agem, Ci. Ni cang sing nyak sing dadi petani. Uli pidan, kejani, keteka, penani, penani paling mundur. Tadi mundur lagi. Di memulai padi. Dah, udah mulai padi, mundur. Jadi konyang malu. Benar. Ale anu mau? Hah? Kalau mau belah céléng, anu céléng. Oh, betul. Oh. Oh. Lu man gani aja ini, ben bodoh kan? Sing ya majanji. Oh, begitu ya. Oh, nak tinggal cek ya, teriang-teriang bisa jauh. Oh, begitu. Ya, nodo aja, aduh, gedé-gedé. Mulai mau keluar akan dulu. Sini ya tawar, kena enggak, gitu. Nanti yang untuk ni, yang alih-alih anak, apa tu nak? Oh, ya, boleh ni. Jangan aja bungkat ni, nah. Demen mati, ya. Matimbal, ya, aku. Yadiastu dini di padanan sisi nalan. Ané nglangan ati, nyak ya timbal. Pegedé, pekenyu. Saling tulungan. Doané sama. Apa ya alih teton, ibonglah teton. Ajak apa setep apa ni? Tawang ni produk ni. Uli luar negeri. Wah, luar negeri. Oh, uli di kini Cina. Ini Cina. Jong, jong, Cina. Ada tawang ni. Apa? Setipan. Setipan. Ada apa Setipan? Ada orang yang dipilih Cina. Beli jauh. Paling-paling beli Cina Belayu. Apa benda Belayu? Oh, di desa Belayu. Oh, gitu. Iya, ada batu. Kemudian, anjing, Pak. Oh. Dia ngawang, Cik. Anjing. Iya, ada céléng. Oh. Céléng alas. Oh, gitu. Ada né madan hama. Oh, gitu. Perusak tanah. Sing dadi. Hama itu cara tanah. Oh, jadi pilih aja bojog liar, yuk. Pas tanah bubul ke bojog. Jadi, itu lakon itu kan liu bojog ke. Itu lakon, Pak, Pak Diagonal lah. Cakap sedih. Oh, saya jaga dini. Ayo. Mara kolébang angkiané gelas. Wéh, sekarang nyongkok, sekarang. Wah, kenapa? Pas, kenapa? Malu, malu, malu. Sajan sebonét no. Apa ya, apa katanya gitu? Dong, kudu saya tahu. Kemar ampe ya. Yé, nah, ngalih jon pesen cara jet, tuh. Ada nak jet céléng. Kan orang hati-hati kan begitu, jet céléng. Boleh, nah, kalau tenang, keker, matur, kita cicil, aneh, matur. Sekarang jet céléng, apa jalan ini, nyai, kan gitu, benar. Nah, masalah, nggak batin, deh. Kan gitu, kan. Kita tuh batin, kan? Ah, batin, gitu, ada. Oh, sing ya, jet céléng. Lah, iya, woi. Iya, sing jero dukuh, ngubuh di penyanyi ngubuh dini. Sing, ya, betul, ya. Kecepok dini sing nak betul. Wah, itu ya, betul. Nah. Ini. Ayo, ayo. Ada, ada, ada bulu no. Das keles lanang. Nih, madan puber, mungkin bangko. Bang puber, ada puber. Kan puber, anu, kita anak-anak, kan. Oh, gitu. Begitu. Puber remaja, puber dewasa. Nih, Bu. Gimana? Puber terakhir nih. Cuman, puber, puber. Cuman, ada ya bangko gitu. Puber, mana orang ya? Ada ya, pasti. Ada. Hidup jangan bisa ya. Oke, ya. Iya, pulas gitu. Petang ada di sini. Oh, Mas Hari ya. Iya, lah, ini mah belum kalian ini kan bapak. Begitu. Di belum petang, ini subuh. Cuman, nyén ya tahu uang pada. Barang. Masa tua ya? Jelas beli ngintip di cang-cang kere pulas beli ngintip cang. Kami nggak beli ngintip cang gitu-gitu. Kan ada beli mesaut cara cang-cang. Sing gitu, Bang. Yan foto, yan biasa. Yan botak. Oh, yang berenak, sing bisi bulu. Yan mati bulu. Lilit kan kayak kumis. Betlon, sing di dalam. Kita saja. Ada setuju. Bukan jadi lah, adi. Adi, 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 nama tadi. Beli, beli moyo ada, ambil dia bawa moyo gedé, ya gede, ya beli. Paling cara motor Vespa, beli. Jadi udah. Awak yang gedé, knalpotnya cenik. Aja tuh. Yen gas, yen gas yang gas itu. Teng, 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 teng. Ingat. Ingat lebat itu macam kasih hidang urusan. Ingat, nah. Motor tua. Hah? Cenik knalpot nih. Yan ngidup pakai wah. Tuh, berarti pikirkan di ngidup sih, jadi bapak pasti. Kira ngidup, Bang. Kan bapak kan pasti ada nih. Nama tuh mau mesin berdua. Benar. Ngidup bukan jadi. Di subo idup tau awak. Matiang masih ngidup. Sing ngidup matiang kecuali tabrak. Halo, jalan matiang tuh. Penting kan? Dewa. Mun jatine sing keto beli. Iraga suba pada umur mone, nu sing mekak adi keto-keto. Tapi anu mulas kan banget. Jangan kene masih. Hah? Oh, kopek wek madah maksud. Di sekeh. Biar yo lepek masih kamu aku bertangga. Wek. Yen kan nepuk ana menggodong len. Iya. Bedek di dapur. Hah? Keroncongan kau mulu. Artinya? Degeg berdukur. Hah? Merungkap. Jaja uli, jaja kuku, jaja ingin, bisi gula, celuluknya di jam merana. Apa, apa? Uli, jaja kuku, jaja ingin, bisi gula, celuluknya di jam merana. Jaja beli, gula bapa, tambah ingin, sakit wala. Kalau seluk, sempet mana? Nah, kan berjalan, lo, bocah, berjalan, berjalan, berjalan malam. Lah, apa mana, ya? Oh, gitu. Stop. Bang Gendong kan tuh temboknya. Artinya? Lahan botol boleh aja. Hah? Udah megang ke jalan moke, kena pistol di saja. Pistolnya ini nyasar, Mai. Yang bos yang ngelak ke keto. Begitu. Aku ancam segar kan, punya aja. Ya, gue jadi nggak pada tua. Ane utama. jani itu. Keneh pang rahayu. Keneh rahayu. Raosé pang saja. Sos seger. Asal suba seger, hah? Dadi bentuk. Nah. Kelih dan gelem. Nah. Ané ngranang gelem ké. Hah? Jani sorot ajeng-ajeng nenang-nenang to ngranang gelem. Nak dadi ajeng kalau atuh. Nah, beli kita. Udah si raga bagian penjes kalau saya aja beli. Ngerayu-ngerayu saya. Udah nak orang-orang. Aduh, jadi raga umur moné nak pidan mati dicinta, mati bergending. Pada ngajak madung pulas ya. Ingat ke nostalgia. Nostalgia. Kéngkén kabaré. Halo. Kéngkén kabaré. Kabaré kamu. Nolong ingat dugat patungan. Kéwala mula duara jodoh. Wastu iraga tan sida majangkep. Astagfirullah. Beli astungkara. Tiang soma pianak cucu rahayu. Mangkin ditu kabar beliné. Mau diragayu aja makejang. Agané selamat loh, nang loh. Né jani iraga batua. Apa patut dadi dadong bekas. Né pilah Apa magaé berdua, Bé? Bungan cempaka. Bungan mendung. Bungan mawar. Bungan pacang. Kemudian. Sorot singa. Ada aja kalau naik tunggu, ah. Oh, jadi tapi kayak anu di pentas nih. Berarti, Yén malu cang maring gumi paling ngalih panak I Wayan Godong. Iya, anjang malu cang ngalih gumi. Anjang nih. Nang. Hah? Iya nak makejang cucu mai tata I Dongkang. Oh, ini.